Salam Dewata. Dewata Bali Channel. Salam. Sukses. Tetap jaga protokol kesehatan. Protokol kesehatan. Alih hibah corona, jangan negatifnya saja dicari. Positif. Gara-gara corona kita kumpul di rumah. Oh, gitu. Oh, tidak boleh berkeliaran di jalan. Ini gara-gara corona, orina raga pang sing bes, ya, badannya terus joh-joh ajak nyama braya, ajak semeton. Jak masriwer makejang saja. Jadi kan di rumah, ya. Mayoga artinya raga di rumah. Gara-gara corona, gara-gara corona, hotelnya nyepi nyangan. Kan kesenian mati. Hotelnya nyepi, restorannya nyepi tuh. Yang di Bali kan awai kan nyepi, jani terus nyepi. Kan ke kantongnya nyepi. Sing betawang, Wayan. Gitu. Safari nyepi, kosong kantong. Kan warung paman sepi. Kan macan sing lama-lama. Lah ngerunggung corona macan kejang péh, Ratu. Yang penting bang seger kan. Oh, gitu. Yang penting icén seger. Oh, tunas. Kira jani, tadi tunas. Ni madan hukum karma pala. Wah, ini, Bang. Iraga makejang kan iraga ketiang masih kena hukum karma pala. Semua makhluk yang ada di muka bumi ini kena hukum karma karena perbuatannya. Oh. Perbuatan manusia sudah seperti dewa. Oh, semena-mena. Dewa Aji, Dewa Tut, Dewa Nyoman. Dewa Kompiang. Ah, Dewa Tut Rai, Batu Rai. Benar. Itu saja tuh. Ada saja dulu. Perbuatan manusia sewenang-wenang. Oh. Cari-cari boinah onyang sulap, oh, dadiang hotel. Oh, gitu. Onyang dadiang bangunan cek onyang dipromosikan, dijual. Terjual. Dijual ruko, dijual carik, dijual tanah. Sing ada dibeli, sing ada dan tepuk itu dijual. Yan pang Wayan nawang, di Berero di Betara Sri, sawareh tumpuk kebet beton di sari, makejang, nah, lain bilang. Mau nang nangis Betari Sri, aduh, sing madué genah. Genah. Ida Betara Wisnu nangis. Mapan salurné onyang ditutup. Tutup. Di tatkala hujan, anték-anték, anték-anték Ida wong rebedo. Rebedo. Meluap lantas banjir. Itu dah, pang sing nyesel pada déwék. Aget, aget panak Sri dan nyawa. Oh, gitu. Sri dan. Sri dan. Oh, gitu. Sri Galang. Nggih, sampun. Sri Galang. Lantaran mangkin matabuh gelar sanga. Gelar sanga matian. Para buta-buta. Untuk corona sampun nang rebedo. Iki ayat iki gelar sanga. Babulan buta corona sampun nang rebedo. Sampun nang rebedo, puniki sampun. Ayo, wo. Angucak asik, wo. Pemantuk ke sira, pemantuk ke linggih, suang-suang ngawur gada manusa. Yan kita nilar. Désa Iwang Ngawi Keluar, lu ada ring Désa Pekaraman Buta Corona, Bah Ratu. Ini keweh yang kerasa. Inggih, sampun. Watak di mata nawa sangga mencak. Sampun kelanturan, ayaban aturan krama suang, kawin krama sané tetep pariwisata. Inggih, lurus. Ni penuguran Ida Sang Hyang Permesti Guru, madan Buta Nemu Kania. Oh, tuh, jani tutup, Ida. Uling dunia nanti yang bahasa tu. Tu gelar sanga tu untuk buta corona masih. Oh, gitu. Bakulun buta corona, buta kala pisaca, buta kala dengan jin setan mau nguru dedemit tonyo. Aja-aja mau ada deh. Undang-undang gitu. Tuyul dan Mbak Yul. Oh. Ayo ngerebeda. Mapan manusan Paduka Betara di sedang ngaturaken piodalan. Mapan onyang buta te nak semeton. Nah. Ayo, wo, te kita lali asanak lawan kucing. Anu pepanganan ruwo. Ayo kita incik-incik. Pepanganan iki tetadahan sira. Saja nira. Maka ngangge masker kita dah. Didian sing nganggon masker karena sing ngelah. Mara rejange sing usul sing memasker rejange. Ya, jadi pamit dulu nih. Ring dalam sekarya. Terus mangkin. Jani, kéngkén carané Pang Gumi Rahayu. Pang Gumi Rahayu jaman kejang. Melinggih, sareng sami melinggih, melinggih. Sekarang kenapa? Iya, iya, iya. Sané contoh, mriki, mriki, melinggih. Sampun wénten genah ceduh ngriki. Élingang. Sané kapanasan-kapanasan ngriki, nggih, nawang sami, nggih. Ratu Jero Mangku, durusang, durusang puniki pamedek sami sampun siaga. Nah, dadi pacang ngayat kurang bakti. Terus.